Lumbajong constituency angkang kesungnei ahavar abangke Disama ahavar along kedo arat pusi hokponlo. Athe bangso Disama ahavar along aphrang ke tovar kave pen chomna aroi ap kephan pet ajok rat atum kacheleng kesung thektik ansi nangleroklo. Keso ke-un-e ahut punon, hithi kulat kedun punon, langroi hat nangkok ajok rat atum halaso ahut kesung thektik an nangdolo. Ahok, Disama ahavar arat atum kesung abangke maduta chethan dam amatsi un-e. Karbi Anglong Autonomous Council along kechari asorkar dambom vangbomlo lapen CEM sitame bang ko-an un-e nangman-etlo, bonta Disama arat akesung kachini vangve a CEM saide ajok halabangso arat kesung pajokpon thekthedetlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang abang bangso aputhak matha parsikpon lapen amethang amat kelang charidamsi tovar selam pangchengponlo. Lapen anparta tovar chot kalisi rat aphan kacheleng joike joivan kedoji aphan pura tovar along kekrongput choma aroi along sitame RCC adolong kimrangponlo. Bangso adolong kekim kerang kepangcheng arni pen amat Disama ahavar along kedo arat do-an abangke ning karong chipipon rintilo. Laso aning karong mangmun ason kepaman medetji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen dode sangse ajo pupe, phirlo pupe, dolong kekim along kelang charidunsi hormu hortar ke-en amokha anta lang charidunlo. Langdamlo pulote Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan thangnat asai keklempon ave pusi ke-ongdung rat chari asong lapen hamphang asong atum kaningjepon do. Bonta Disama arat ahin pen abangke bangso chomna aroi along RCC adolong kepatang penke thedung akerap longponlo. Lapen rat atum sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang sangho aphan kero pipajirponlo. Dolong kedo penke nonke joipiklo, athe Diphu ke nonke aphrang ahau la Manja, Longnit dam nangpo nonke damjoklo lo. Lapen tovar dam me-ulo, lasi laso aputhak ke CEM sir kehai aphan choro parlo. Laso ateng pute mesenlo, labangke non CEM sir puna, ya puna laso akam nangklempi abang lake mesenlo he. Tovar nangpi ta shortcut lo. Ini lo labang, chorolo labang. Non ke rat ahubidha abang do-ikpiklo, mane kedam kevang ta nelitum kasiksak avepinlo. Lasi alangli CEM sir kevang thek ser ajoine pante so dolong kepatang thekdet ajoine nelitum alangliphan ta chorolo. Langdamlo pulote bangso RCC adolong ketang pen ajok Dikreng Langso, Bithiphang, Dok Ronghang arong, Rongbong Tisso arong, Lumbajong Langso, Disama number 2, Sikari Hanse, Sarmen Hanse arong kevurput, Havar Kimi, Horendra Timung arong adak kedamtang apor ahut ajak dingklui pen kedam kevang kacheleng kesung abangke jokvan longlo. Athe kedamtang apor ahut dolong kave tovar kave pen ajok rat atum choki chokam amo pen danglok keso ke-un-e lapen lo kecharli klimsomar atum kedam kevang anta akesung chechak nanglo. Bonta bangso RCC adolong kimrangdet pen aphi abangke Dokmoka, Phuloni, Langhin pen Diphu anle dam setame prapjin pen pale longlo pusi kacheleng arat atum pen ningjepon. Bangso tovar kaselam lapen dolong kepatangpi pame apot rat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. Non ilitum laso tovar ma dolong kelonglok pen dak kedo prong arat atum beha bepar keklem punon kejoi ke isi dopo lapen kedam kevang alangtum aphrang langdamlo pulote ilitum dak laso kave ajoine pen ilitum keso ke-un-e pen ilitum dak kedo arat atum ko-an kesung gari ponphit nangji adim ta ponlongle setame non pini ke ilitum theklonglo. Laso tovar non adolonglo ma tovar nangketang pen pu pen ke ilitum dak arat atum bepar beha keklem pen kechenglok ma keso ke-un-e non school ma lo charli osomar atum tame isi kejoi ke, kejoi van ke dolo. Dei. Su un-e ta la hem hong su si chinghong kok kok. Bhai chinghong lok lok jali. Lok kachepon si si jali. Anke la non son rong rup pen lason kethek ri long cheponji phi ta di. Pini nangji van kong nangji poisa nangji po anke nelitum akhorsa avedet po chikiding po. Chikiding po. Anke cheponpedet po. Si anam tanghon chot chot le. Tangke. Anke non abang ke dolong long. Non abang ke dolong pakka lo. Tovar ke-iklo. Oh, tovar ke-iklo. Nang ke choro palo neli ke abang. News report, Karbi Anglong Live.